Ja, taamaasilluta toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissinnaanngorparput teknikkikkut aqutsisoqarfik Koncerneriat sanianiittoq innaallagissamut attavik ikkunneqarmat. Massakkut tuukkanniuttuni saaqqusersorneq ingerlanneqarpoq. Kaaleeraq attavinippugut. Aap, tassa una matoqqagaluartoq malinnaagama. Muni Jensen naakkiarnaqqortusaannermi 8,5 metererluni 8 metererpoq, takkatillugu 16,5 meteri. Taavalu tuarineqqusaannermi siulleq naakkiarnera tusaanngitsoorakku kisianni kingullermik 75 pointerpoq. Taava massakkut 9 meter. Takulaarlugu normua. Aap, Maren Jensen, 9 metererpoq. Aap, taava Muunamut tullersortaalluni naakkiarpoq Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Marloriarluni 5 meterimi katillugu 10 metererpoq. Taavalu tuarineqqusaannermi nikaniliaq uniarlugu marloriarlugu tassa 0 point. Taava massakkut tassa Maren Jensen Ilulissat 9 metererpoq, taava naakkiaqqissaaq. Tassa. Louise, aappassaa piareeruit. Oqaatigisinnaavara. Qiterpiaani eqquisoq ataasiinnaavoq manna tikillugu tassa niviarsiaqqani. Aap. Aana. Maren Jensen. 8 meter. Naakkiaqqikkami 8 metererpoq. Tassa katillugit 17 meter. Taava tuarineqqusaaffimmukariarluni eqquigaaqissaaq, nikaniliaq eqqoriassavaa, nikaniliap qiterpiaa. Taanna 100 pointiuvoq. Tassa oqarnittut ullumikkut qiterpiaani eqquisoq 100 pointerluni. Tassa niviarsiaqqani angajullerni Nadia. Nakuutilaaq. Nadia Enoksen Nuumminngaanneersup tassa qiterpiaa eqqornikuuaa. Maren Jensen uniulaaramiuk nikaliliaq. Tassa nikaliliaq sanaajugami avalleq. Avalleq eqqoraanni 25 pointi, tullia 50 pointi, taava 75 pointi, qiterpiaalu 100 pointi. Heilaartarluta kissalaarnerussuugut. Maren Jensen Ilulissat eqqoriaqqissaaq. Nikaliliap qiterpiaa eqqorsinnaaguniuk 100 pointissagaluarpoq. Taava eqqorpaa. Apeqqutaavoq qassit pointissanersoq. Qeqqa eqqoqaa, kaassanngilaq 100 point. Aap, tassa aappassaa qiterpiaa eqqorneqarpoq. Tassa 100 pointi. Taali. Apeqqutaaginnassaaq angutitaat eqquisinnaanersoq qiterpiaanut. Tassa niviarsiaqqat aaq ataaseq aammalu arnani inersimasuni peqataasoq. Maren Jensen qiterpiaa eqqorpaat. Aammaluuna Ivinnguaq Aani A. Olsen piareersimasoq. Taava massakkut arnat inersimasuni unammillertoq, arnat inersimasunut unammillertoq. Naakkiassaaq Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk. Qanormigooq. Piareeruit Ivinnguaq. Ivinnguaq aallarsarpoq. Aap, kusanaq. 9 meter. 9 meter. Aap, aappassaanik. Aap, naakkiassaaq. Aap, Ivinnguaq. Tassa arnat inersimasuni unammillertoq. Inuusuttuaraavoq. Piareeruit aappassaanik. Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk. Aap, tassa naakkiaraluttuarpoq, qassit meterissaammi taava. Aap, kusanaq. 9,5 meter. 9,5 meter. Tassa katillugu 18,5. Taava massakkut torineqqusaaffimmut. Massakkumut naakkiarfimmi suli naligiittoqanngilaq. Toraajuffimmillu. Aap. 50 point. Ivinnguaq 50. Eqqoriaanermini siullermi 50 pointerpoq. Isiginnaartoqarnerpugut. Tassa silarput allanngorami soorlu anorlernialersugut. Suersigami. Horaartulaartarlutaluunniit. Qiimmassaqatigiilaarta. Tak og slap af. Aap, Ivinnguaq Aani A. Olsen massakkut eqqoriagaqarluni naakkiaqqilerpoq. Aamma qaangerlugu. Qulaattoorpaa. Tassa 0. Tullia piareersimasoq. Startnummerit takusinnaannginnakku. Ida, når du er klar. Taava massakkut. Ida Nielsen Nuuk aallarsarpoq Ungasaarsuarminngaanniit. Qanormigooq. Aap. 8 meter. Allatsimiit ilisimatinneqarpugut torajuffimmi naligiittoqarsimasoq Ivinnguaq Aanikkut Sorina Brobergilu. Periaqqikkumaarput. Ida, når du er klar. Ida Nielsen naakkiaqqippoq. 7,5 meter. 7,5 meter. Siullermik 8 meterimi massakkut 7,5, tassa 15,5 meter katillugit. Taava torajuneqqusaaffimmukassaaq tassanngaanniillu Nigaliliap qeqqa eqqoriassavaa 5 meteriminngaanniit. Tassa oqaluttuarisinnaavarput siorna maani unammersuarnermi aamma torajuneqqusaannermi Ida Nielsenip qiterpiaa eqqormagu. Massakkut qanormigooq. Aa, soorlumi aamma eqqoraa. 50 point. Nå. 50 point. Ida, når du er klar. Tassa unammeqataa alapernaaserpoq. Inuusuttuartaat. Ivinnguaq. Ida. Qanoq naakkiarnissaa alapernaaseqqissaarpaa. 25 point. 25. Aap. Soorluuna aka piareersimasoq aat. Naliliisartut aappaa piareeriarpat. Tassa taamaalilluni Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Naakkiagassat tamaasa naakkiarfigereerpai. Unammiffiusup avataatungaani umiatsiaat ilaat sukkasoorujussuullutik saneqquttaramik. Massakkut soorlu kingaallattalersut saneqqukkaangamik. Naap. Aka piareeruit. Tassa Aka Nielsen Qaqortoq. Startnummer 60. Aka Nielsen. Naakkiarneqqortusaaffimmi. Naakkiaraluttualerpoq. Aap. 7 meter. 7 meter. Tassa Ivinnguaq Aanikkut, Sorina Brobergilu massakkumut toraajuffimmut naligiinnikuugamik periaqqikkumaarput. Tassa sila allanngorami. Qanorsaalerluni sialualaalerami. Suu. Aamma pappiaraatigut. Aamma pasitserput. Illuaatitiliariarluta. Immaqa aamma nerrivipput. Nerrivipput iluarpalaartariaqassaaq. Illuaatiterilaarpugut. Soorlumi iluallassasoq. Ila. Ja. Atortorissaarutigu siallerfigitinniassaguni. Nummer 7. 60. Ha? 60. 60, aap. Mikrofonera uani Aka Nielsen, peqarunannginnami. Qaqortoq. Aappassaanik naakkiaqqinniarpoq, siullermeerami 7 metererpoq. Aap. 8,5 meter. 8,5 meter. Tassa katillugu 16 meter. Aap, tassa Aka Nielsen torajuneqqusaaffimmi naakkiartussaavoq. Ida, du skal ikke komme op endnu. Aka Nielsen Qaqortoq. 5 meteriminngaanniit una uttaqarpaluttunnguaq tikileruniuk naakkiassaaq. Taava immaqa 25. 50 point. Sulikusarneroq 50 point. Allatsitta ilisimatippaanga naakkiarnermi Iitakkut Akalu naligiissimasut. Akatoraajuffimmik aappassaaneereeriaruk naakkiaqqikkumaarpusi. Suli massakkumut ulluinnarmi. Suli periartussaqarpoq. Aka Nielsen aamma naakkiaqqilerpoq. Aap. 25 point. 25. Aka Nielsen Qaqortoq. 25. Aap, allatsitta ilisimatippaatigut Iitakkut Akalu naakkiarfimmi torajuffimmilu naligiittut periarfissapput. Aap, Akakkut Iitalu tamarmik 50-eriarlutik 25-ramik tassa naakkiaqqissapput. Maren Jensen. Taava massakkut Maren Jensen. Ilulissat. Nummer 7. Maren Jenseniussooq. 70. Suu. 70. Suu. Taava aappaani kisianni 100 pointernikuuvoq taanna. Naluara sooq Marenni taaneqarnersoq. Periaqqittussat Ida Nielsen aamma Aka Nielsen Qaqortumeersoq. Maren piareeruit. Maren Jensen. Aap, tassa naakkiarneqqortusaannermi naligiissimapput taava. 10 meter. Assa. Maren Jensen, 10 meter. Maren Jensen normuikkamilu nummer 70. Taava Ida 10 meterimik tannerusumik naakkiaruni, angusarinnerussaaq. Kisianni inoruniuk Maren Jensen angusarinnerussaaq. Tassa tassani normut apeqqutaagami. Normu qassiuneq. Taava pointit tassani tukkaninnarnermut point aalajangerneqassagami tassani. Maani aamma naakkiaqqippoq. Ii. Qiimmassaarpalupput ilai. 10,5 meter. Assa. 10,5 meter. Tamatumuunakkut. Kakkaak. 25 point. Marinni pereeriarpat angerlarluunniit manumiinnaluunniit piareersinnaaguni. Torajuffimmi aappassaaniilaariarluni Marinni. Aappassaaneertilaariarlugu. Immaqa appillattaagutta sussasialuittukkaluarpata. Qiimmassaavoq. Rosa, ila. Ha? Rosa. Qiimmassaasarami nuannivittarpoq. Ai. Maani naakkiaqqippoq. 25. 25. Tassa aatsaannguaq naqqitsippugut. Louise Jensenip 71 siulliuvoq Maarannimiit periarnermit, taamaattumik aatsaat Maarand Jensen. Nå, paarlaassimajuuvoq uku. Ja. Tassa Louise Jensen siulliusimavoq, utoqqatserpugut. Taava nummer 70, tassa aatsaannguaq takusarput Maarand Jenseniuvoq. Tassa qiterpiaani eqquisut tassa Louise Jensen, aat. Tassa Maaranni qanittumi periarpoq, siuliani Louise Jensen periartuusimavoq. Maaranneq. Taava Louise 100 pointersimavoq taava aat ila. Tassa Louise Jensenip periarnerat. 4,5 meter. Periarnerat nalaani Maarannimik taasooqattaarsimagatsigu. Aa. Kisianni massakkut Maaranni ajunngitsumik tassa ingerlavoq. Louise. Utoqqatsissutigaarput taanna tassa. Ja. Louise. Louise 9 meteriarluni, 8 meteriarluni katinnerani 17 meteri. Taavalu uniueriarluni 100 qiterpiareersimallugu tassa Louise aap. Utoqqatsissutigaarput taanna tassa Louise Jensen 100 pointersimavoq qiterpiaq eqqorlugu. Aarit, paaliukkanigooq anguliuk. Qanormita? Angerlaq. A. Olsen. Perialerpoq. Tuukkannanniittut utoqqasaartannguat. Aap. 4,5 meter. 4,5. Angerlaq 78-ernisaagami immaqa peqaavisa illersorsimassavaa aamma. Aap. Oj. 50 point. Ja. Torrak. Taanna nuannaarpoq. Tassa arnat 20-34 ukiullit saaqqusersorneri massakkut tamangajalluinnarmik periarsimalerput. Naligiittoqaaluppoq. Taakkulu periaqqikkumaarput. Aap, Angerlaq eqqoriaqqilerpoq. Nialiliap avataa eqqoramiuk tassa 0. Aap, Manumina piareeruit. Manumina Jensen Poulsen, Nuuk. Startnummer 72. Aap. 7,5 meter. 7,5 meter. Stop the boat! Suuppasummi umiatsiaq sanaqquttoq. Manumina Jensen Poulsen naakkiaqqilerpoq. Aap. 8 meter. 8 meter. Tassa katillugu 15,5. Taava torineqqusaaffimmut. 25. Manumina Jensen Poulsen, Nuuk 25. Eqqoriaanermini siullermi. Sila anorlileriartunnguatsiarami. Siallerluni anorlikuilaalerami. Suu. Aap. Qanormigooq massakkut. Manumina eqqorialerpoq. Aap, 25-unarpoq. Aap, Manumina aappassaani uninngagami ingerlallutik periarfissammat periarnera atunngilaq. Aap, tassa. Naliliisartut naliliipput periarami uninngasimagami, uninngaqqusaannginnamik, taamaattumik atortussaatinneqanngilaq. Tassa naakkiarnera kingulleq atortussaatinneqanngilaq. Aap, naligiissimasut Berthe Reimer Søholm aamma Angerlaq A. Olsen periarfissap naakkiarnermi. Tassa naligiittut Berthe Reimer Søholm aamma Angerlaq A. Olsen periassapput. Taava aamma Ida Nielsen Aka Nielsenilu periaqqissapput. Soriina piareeruit Torajuffimmut. Ivinnguaq Aani aamma periaqqissaaq. Soriina Torajuffimmut. Tassa massakkut naligiittut naakkiaqqittussaassapput. 64-iuna. Soriina Broberg naakkiaqqissaaq Torajunneqqussaaffimmi. 53. Maren, Torajuffimmut. Taavalu Maren Jensen, Ilulissat. Torajunneqqusaaffimmut. Ivinnguaq Aani, angerlarlugu aamma piareersimasinnaasuugunik. Kakkaak eqqoriaanerpoq. 0. Ilulaarlugu. 0. Taava aamma panigiit naakkiaqqitsinniarpaat. Angerlarlu Ivinnguaq. Ivinnguarlu. Aamma Angerlaq. Ivinnguaq Aani. Aamma Ida. Tassa Idalu Akalu, Aka Nielsenilu naligiikkamik. Aana. Una kussajaartarnermi. 6,5 meter. 6,5 meter. Ida, du skal lige også forsøge mere. Aammagooq. Ida Nielsen, Nuumminngaanniit. Når du er klar. Angerlaq Torajunneqqusaarfimmi aamma naakkiaqqilerpoq. Ida. Uniungaatsiarlugu. Aa, Idaana. Ja, Ida massakkut. Aa, Ida Nielseniuna. Naliliisartoqatiga piareeriarpat. Aka. Aka naakkiarnermi Torajunnermilu periarfissaaq. Aap. 6,5 meter. Aamma Naamik, Aka Nielsen, 6,5. 5 meter, Aka Nielsen. Man skulle tro, at de har aftalt, soorlu immaqa isumaqatigiissimasut. Naligiittoqaqattaarami. Aka uteriariarlutit naakkiarnermut periaqqeqqaalaaginnassuutit torajuffimmi ingerlannginninni. Aka Nielsen. Aap, naakkiarlualaarpoq Aka Nielsen. Qaqortoq. 10 meter. 10 meter. Assa. Toraajuffimmut ingerlaqqiinnassaatit. Aka toraajoreerpat Ivinnguaq aani toraajuffimmi tullinnguukkumaarputit. Mikrofoni iluaallassimallaara. Siaruat, siaruat, siaruat. Korusaarnere. Qitaasarusaarneraat. Naap, takanna. Utaqqiisaahit med sang selv. Mikrofonimi oqaluttuat qiimmassaavoq. Aka piareeruit toraajuffimmut. Aka Nielsen, naakkiarneqartusaaffimmi. Aa, utoqqatserpunga. Toraajaneqqussaaffimmi. Naakkiaqqilerpoq. Aap. 50. 50 point. Ivinnguaq Aanit toraajuffimmut. Aka illuareeriarpat. Tassa. Una aappakka imaluunniit tussimagami, imaluunniit misussimagami, taanna naakkiarnera atortussaatinneqanngilaq. Naakkiarnermi manuminaq. Manuminaq Jensen Poulsen. Nuummeersoq. Naakkiarneqqortusaannermi. Manuminaq naakkiaqqissaaq. Saamimminik. Aap. 9 meter. 9 meter. Ida. Ida, når du er klar. For begge. Ida Nielsen, Nuuk, naakkiaqqitsinneqalerpoq. Massakkut qanermigooq ungasiani aallarseriarluni. Naakkiarpoq. Siusinaalaarami meterinik arlalinnik. 6 meter. 6 meter. Ja. Også der. Aamma toraajussapput, toraajussaaq. Aamma taanna tassani naligiikkami. Nej, undskyld, du har prøvet før, hvor du fik 0. Periaqqittussat kingulliit Bertikkut Angerlarlu sinnerinut qujavugut. Naakkiarnermi taakku periaqqissapput. 0,5 meter. Angerlaq. 5 meter. Taamaasilluta arnat 20-34 ukiullit saaqqusersornerit naammassipput. Angerlaruup Toraajunermut sidste gang. Nipeqarnerluni. Tassa. 75. Tassa taamaasilluta arnat 20-34 ukiullit saaqqusersornerat naammassivarput, tulliussappullu angutit 20-34 ukiullit. Ukuusut Arne Nielsen Uummannaq, Qumaangaapi Kvist Qaanaaq, Makku Rasmussen Qaqortoq, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk, Jens 03 Thomassen Uummannaq, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Fritz Johansen Ilulissat, Johan Sigvardsson Nuuk, Uwe Johansen Ilulissat, Salit Rasmussen Qaqortoq, Karl Kleist Nuuk, Kununnguaq Davidsen Sisimiut, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Pavia Lynge Nuuk, Noah John Davidsen Sisimiut, Nukannguaq Enoksen Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, aammalu Karl Jensen Ilulissat. Aap, tassa aatsaannguaq tusaajunnarsimasi angutit inersimasut suukkannanniuttussat nakkiaqattaarnermi saaqqusersornermi peqataajussat aqqi taagorneqartut. Naliliisartussat tulliit piareeriarpata unammisussallu. Aikku, ikani. Allassimapput. Tassa silarput anersaanngualerami aammalu sialualaannguarluni. Iiarsigami. Angutit inersimasunut peqataasussat takusinnaavakka piareersartut. Pissanganarpoq angutit inersimasut eqqoriagassaq qiterpiarlugu eqqorsinnaaneraat. Aap. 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 Yes. Sapernianngitsunngaqitungakkaniina ligusulunga taakutsaagaluaruma. Sapernianngitsunnga inuusummiaatorumajaarani atuutuinnalaagama. Sapernianngitsunnga aneqqiinnarama noqqakallatuinnalaannginnama. Sapernianngitsunnga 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 sapernianngitsunnga. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Tassa massakkut angutit inersimasut 20-niit 34 ukiullit unammisussanngorput. Startlisti malillugu 20-ugaluaramik kisianni aatsaannaq oqarsorivakka Qaanaaminngaanneersoq aamma ataaseq peqataassasoq. Qaanaaminngaanneersoq atia pissarsiarinngilara kisianni periaqattaalerpata normui aallaavigalugit atinik taaguiumaarpugut. Tassa saaqqusersornermi unammisussaqaalupput suli angutit 20-niit 34 ukiullit pereerpata arnat utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit unammissapput. Taava internationalimi allaqqasut ukua Tasiusameersut, tassa peqatigiiffiit avataaneersut Knud Mathiassen Tasiusaq, aamma Kaali Olsvig Tasiusaq peqataassapput. Tamatuma kingorna angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49-nik ukiullit unammissapput, kingorna allaqqanngitsoorami uku kingulliit, kisianni unammisussat tulliit tassaassapput Helene naggataata livinnerani. Tassa Helena Johansen Ilulissaneersoq, Johanne P. Tobiassen Nuummeersoq. Taava tamatuma kingorna angutini Apollo Zeeb Uummannameersoq, Søren Thomsen Ilulissat, Algot Zeeb Uummannaq, John Eliassen Ilulissat. Naggataatigut unammisussatut allaqqapput John Jensen aamma Peter Olsen. Tassa siallerpoq. Soorlu anoraa qasukkaamilaaraluartoq, kisianni siallerami nillikujuppoq, pueqqorpoq. Tassa unammisussat kissasserujoorput. Piareerniariarpata aallartissuugut. Pissanganassapput. Kaaleeraq uku angutit unammisussat tulliuttut 20-niit 34-nik ukiullit aamma pissanganarsinnaapput, ilaa? Ilaana. Suu. Pissanganartorujussuupput. Pikkorissunik ulikkaarpoq. Veteranertaqarami aamma. Tassa ataaseq. Sungiussisimalluartut. 1964-imi inuusoq. Dommereqarfik piareerpoq. 1965-imi inunngornikoq. Tassa taakkua utoqqasaartaagamik. Pissanganaqaaq. Nakkutilliisut dommerillu piareersarput siallerami allattuisut alanngitaammik. Alanngitaammik assersuipput. Piareertoqaliippoq. Piareeqqasoq 76-imik normoqarpoq. 76. Ja. Aap. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Mikisuluk. Taannaassappat tassa startliste maleqqissaarlugu tulleriiaanni ajoramik piareersimasut sapinngisamik. Aarit piareerpunngooq. Mikisuluk Nuummeersoq. Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq aallarpoq. Aap, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq aana aallarsariarluni. Naakkiarujussualerunarpoq. Aap. Ungassiaamut. Qassit meterimik taava? Aamma paasinngilatit. Aap. Mikisuluk naakkiarpai 19 meter. Aap, Mikisuluk naakkiarpaagooq 19 meter. Mikisuluk uteriaqqilaanngoraluaruit toqaannaqqusaannermik misilitsigaluarpatsigit. Taava aappaluttoq nallertinnagu. Aappaluttoq siulleq. Tassa 10 meter ilaa. Aap. Aappaluttoq taasaat puttaqut aappaluttoq qaninneq, Mikisulummiit qaninneq. Puttaqut aappaluttoq tikitsinnagu naakkiassaaq. Eqqoriassaaq. 25. 25 point. Tulliuttoq kinamita periariaannaava? Arne Nielsen. Uummannaq. Arne Nielsen. Veteranit ilaat Arne Nielsen Uummannaq. Tassa arlaleriarluni, arlaleriangaatsiarluni pissartanngortarnikuuvoq aamma saaqqusersornermut. Aap. Tassa. Aamma 19 meter. 19. 19 meter. Aamma Arne Nielsenip naakkiarpaa 19 meter. Taava Arne Nielsenip. Arne aamma una aappaluttunnguaq nallertinnagu naakkiariarpaa. Eqqoriassaq Nigaliliap Qeqqa. Eqqoriassavaa. Tassa naakkiartussaagamik ingerlallutik. Qaangertuulaarlugu. Qulaakkamiuk. Tulliuttoq. 79. Nummer 79. Fritz Johansen, Ilulissat. Fritz Johansen. Piareeruit, piareerpugut. Ilulissat. Veterani aappaa. 79. Fritz aamma pissartanngortarnikuuvoq. Aap, naakkiarnera kusanaq. Pavia, toqqaqqaalaariarlugu sivisulaartumik oqartarina. Fritz naakkiarpaa 14 meter. 14 meter. Aamma qaangertuulaannguarlugu. Fritzip qulaappaa. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Marco Rasmussen, Qaqortoq. Nummer 75-imik. Nummerik. Aap. Marco naakkiarpaa 13 meter. Marco Rasmussen, Qaqortoq, 13 meter. Ja, Marco Rasmussen, Qaqortumeersoq. Aap, aamma qulaallugu. Marco, aamma qaangertuulaaramiuk, 0 point. Marco Rasmussen, Qaqortoq, 0 point. Siuttoq, kinamita. Kinagooq, kinagooq. 74. Qumangaapik Kvist, Qaanaamiit. Aap, Qanorooq, aap, ungasiamut. Martini, unaavata tunnera. Ajunngilaq, soorlu mikkaluartoq. Kingaallisinnera takoqqissinnaanerlutik. Periartuuvoq Qumanngaaq Big Fish, Qaanaaq. Aana, kingaallannera. Toqaruneqqusaannarmi aamma misiliisussaavoq. Siulliuvoq. Siulliuvoq. Igima siulliulaarluni. Ja. Qanilaarami immaqa taamaammat, taamatut naliliisut. Aap, Qumangaalik Kvist, Qaanaaminngaanneersoq, eqqoriarluni massakkut naakkialerpoq. Ulaatilaarlugu. 0 point. Tassa uani periartuupput, angutit T-89-anut kiinni, tukkannanniittut. Tulliuppoq Uwe Johansen, Ilulissat. Aallarpoq. Uwe. Uwe Johansen. Pissartaasarnikuuvoq, siorna angusarissaartorujussuuvoq. Assa. Uwe naakkiarpai 20 meter. Uwe 20 meter. Maannamut. Kinguporsilaariarluni aamma toqaruneqqusaannarmi neriassaaq. Pissanganaq. 25. Uitsuanguai 50 point. 50. 50. Aap. Nummersoriarluni nuugami 25-kkut nuisoq. Jens Peter Jeremiassen, Sisimiut. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. 85. Aana aallarpoq. Aap. 9 meter. Hans Peter. Naakkiarpai 9 meter. Aap. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, 9 meterpoq. Toqaruneqqusaammat aamma ingerlaannassaatit. Toqaruneqqusaattoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Aap. Ta. Aamma inulaarlugu. Inulaalaarlugu. Ja. Piareersimasoq kinaassaamita. Tullia. Kinamita. Nummer takulaarpiuk? 93. 93. Karl Jensen, Ilulissat. Karl Jensen, Ilulissat. 93. Karl Jensen, Ilulissat. Jakob. Aap. Karl Jensen, Ilulissat. Karl Jensen, Ilulissat, naakkiarpai 11 meter. 11 meter. Taali, aamma toraneqqusaasummi ingerlaannariaruni. Karl Jensen, Inularmiuk, 0 point. Inularlu. 03. Jens 03 Thomassen, Uummannaq. 03. Jens Thomassen. Uummannaminngaanniit. Uisiamut. Naakkiaalaarami. Pavia paasinngissoratsigu qassiuna. 03. Naakkiarpai 16 meter. 15 meter. 16 meter. 15. 15, 16. 16-imioqarpa? 16 meterimik uanga tusarappa. Aat. Toraajunneqqusaannermi perialerpoq. Aamma sakkortunaramiuk. Aamma qulaallu. 0 point. Tulliuttoq. Noah John Davidsen, Sisimiut. Noah John Davidsen, Sisimiuneersoq. Noah John Davidsen, Sisimiut. Qanoq. Aap. Noah John Davidsen, Sisimiuneersoq, naakkiarpai 14 meter. 14 meter. Aamma toqqaannaq, toraanneqqusaartimmut, siullermeersuarluni. Toraanneqqusaaffimmut, Qanorooq, Nuatsiaq. Aamma sakukinaalaarlugu. Aamma inulaarlugu. Tullinnguuttuaana 92-iugunarpoq. Aap. Tulliuttuni periussaaq Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Ungasianiit aallarsarpoq. Aap. Ima siulliulaalaarunarpoq. Kingaallanngera. Aap. Ima siulliunngitsoorami. Siulliulaarunaraluarpoq. Tartortumik imaani tuttoorami atuutsinneqanngilaq. Kingupportilaariarluni soraarneqqusaartumut ingerlaqqissaaq. Aap. Ala. Aap, filmiliakkunnga takoqqikkamiuk. Qassit meterit. Thank you. Utaqqivarput. Ujarnerup naakkiarsimavaa 15,5 meter. 16,5. 15,5. Aap, soraarneqqusaartumut ingerlaqqeriaruni. Tassa assit takusatsinni aamma ajorpasinnginnami. Suu. Ila. Suu. Suu. Ja. Ungasiamiit. Ui. Kiisami aappassaa eqqorneqarpoq. Ujarnerup toqoriarneqqusaannermi angusaraa 50 point. 50. Tulliuttoq. Qaanaaminngaanneersoq. Umiatsiartoq piareersilaariartigu. 103 piareersimarpasippoq. 103 startlistimi massakkut allaqqanngitsoq. Qaanaaminngaanneersoq Angulluk. Piareeruit, Angulluk Tuneq, Qaanaaq. Aap, Angulluk Tuneq. Avanngarsuaq naakkiariartoq. Angulluk Tuneq. Angulluk naakkiarpai 14 meter. 14 meter. 14 meter. 14 meter. Angulluk, kingupporsilaanngualeriarluni aamma, ullaqu una aappaluttoq. Ilinnut qaninneq, timivik nallertinnagu aamma toqoriarneqqusaaffimmut. Qaanaarmiut sumiinnut allaqqasoq. Allaqqannginnami startlistimi. Ilanngukkami. Massakkut unammisut katillugit 21-nngornikuupput. 103. Angulluk Tuneq. 14 meter ilaa. Ja. Ai, iluatsinngitsoorpaa. Tulliuttoq. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Sisimiut. Nukannguaq Enoksen. Ungasianiit kiarnialerpoq. Aap. Nukannguup. Nukannguaq Enoksen, Sisimiuniinersoq, naakkiarpai 13 meter. Nukannguaq. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut, 13 meter. Aappaluttoq, uttaqut ilinnut qaninneq nallertinnagu timivit, toornequtaassinnagutit. Aamma inorlugu. Aamma inortuulaarlugu. Tullia. Nunaqataa Sisimiuninngaanneersoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Uatsilaarooq. Piareerpugut. Piareeqqippoq. Jens Christian Davidsen takanna. Christian Davidsen, Sisimiut. Ungasianiit. Aap, kusanaq. Jens Christian Davidsen naakkiarpai 15,5 meter. 15,5 meter. Jens Christian Davidsen, 15,5. Taa. Qanorooq. Aana kingaallatsillugu. Oj. Qiterangajaippa. Qulaaqqukkamiuk. Kinamita tullinnguuppa? Qanorooq. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiuniinersoq. Tullinnguuppoq. Piareerutta. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Jens Christian Davidseninnguup, pointinnattarai 75 point. Aap, Jens Christian Davidseninnguup, 75 pointit pissarsiarai. Tassa. Torineqqusaannermi. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Pissanganaq Aallak. Piareerpugut. Masianit. Kunuunnguaq Davidsen siorna qajartullammanngortoq. Massakkut naakkialerpoq. Aap, kusanaq. Kunuunnguup naakkiarpaa 19 meter. Aap. Tassa maannamut ungasinnerpaamik naakkiartoq 20 meteriuvoq. Aap. Kunuunnguaq Davidsen. Piareeruit, timersorsilaariarlutit aamma torineqqusaartummi periarsinnaavutit. 19 meter marluk ila. Maannamut Aammi. Sisamaapput 19 meterertut. Pingasut. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, qanormigooq. Kingaallatsillugu. Aap, 25. Ja. Tassa 19 meterertut maannamut allatakka naapertorlugit pingasuupput. Aap. Pissanganaq uku unammisut qanoq naligiitsigissanersut. Aap, suu. Aajukua. Piareeqqasut assit alutornagaaramik. Naamik, ilua imaattortaajunnik eqqoraa, 25-raluarpoq Kunuunnguaq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, 78, nummer 78. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Naavagooq ataatsikkut attoorami sannerluni. Inutsiaq. Atuutinngitsoorpoq. Atuutinngitsoorpoq. Inutsiaq aamma una aappaluttoq nallertinnagu timivit, torineqqusaarluni periarsinnaavutit. Aappaluttoq eqqaasaat 10 meterimiit. Timmisartoq qulaaqquppoq. Atitsinniit qujanavissumik aamma siallermat allattuisut. Inatsisaannguaq naakkiarpaa 7 meter.